Cześć. Sytuacja wygląda tak. Klient, któremu instalowaliście sieć bezprzewodową, dzwoni do Was i mówi, że sieć w jego magazynie nagle przestała działać. To duży problem, bo w obiekcie przemysłowym sprawna sieć jest strategicznym elementem. Bez niej niemożliwa jest na przykład wymiana informacji pomiędzy przenośnymi terminalami a systemem WMS, co w zasadzie całkowicie paraliżuje pracę magazynu. Każda godzina bez sieci generuje zatem sporo opóźnienia, a co za tym idzie, przynosi konkretne straty finansowe. Więc z usterką trzeba uporać się jak najszybciej. Tylko co to znaczy, że sieć nie działa? Pod tym ogólnym zwrotem mogą przecież kryć się dziesiątki różnych usterek. W tym przypadku objawy są dość interesujące. Główny problem to brak możliwości połączenia się większości terminali magazynowych z siecią bezprzewodową. Przy czym konfiguracja sieci jest prawidłowa i nie była zmieniana, co potwierdza wnikliwa inspekcja oprogramowania. Cały sprzęt, zarówno terminale, jak punkty dostępowe, przełączniki, wszystko funkcjonuje stabilnie. Warto dodać, że do sieci w tym konkretnym obiekcie nie mogą połączyć się również niektóre urządzenia, takie jak laptopy, telefony czy tablety. Natomiast dostęp do systemu magazynowego WMS jest możliwy, np. przez sieć LAN, zatem połączenie WAN działa prawidłowo. I najważniejsza wskazówka. Z logów wynika, że urządzenia łączą się z punktami dostępu, ale dosłownie po milisekundach coś je rozłącza. I tak w kółko. I co? Wiecie już, co się dzieje? Oczywiście, że wiecie, bo widzieliście tytuł tego filmu. Z danych, które mamy na tym etapie, wynika, że coś zakłóca funkcjonowanie sieci bezprzewodowej u naszego klienta. To może być jakieś urządzenie, które jest nieopodal jego magazynu, ale równie dobrze problem może generować jakiś sprzęt ukryty gdzieś wewnątrz budynku klienta. Tego jeszcze nie wiemy. Podobnie nie jest jeszcze jasne, czy problemy z siecią to przypadek, a może celowe działanie. Na te pytania trzeba będzie znaleźć odpowiedzi. Jednak teraz ważniejsze jest, żeby jak najszybciej odblokować funkcjonowanie sieci bezprzewodowej i umożliwić pracę obiektu logistycznego. Niestety nasz klient liczy już straty związane z opóźnieniami i liczy też na nas, czyli swoich ekspertów od sieci. I dopiero teraz zaczyna się zabawa oraz wyścig z czasem. A skoro jesteśmy w gronie ekspertów od sieci, to mam do Was kilka pytań. Jak rozpoznać, że sieć bezprzewodowa jest atakowana? Co z podanych objawów może na to wskazywać? W jaki sposób przywrócić działanie atakowanej sieci, by jak najszybciej umożliwić pracę magazynu? I najważniejsze, jak zidentyfikować i zlokalizować urządzenie, które przypuściło atak na sieć naszego klienta? Odpowiedzi na te wszystkie pytania podamy na tacy już za tydzień w obszernym case study, w którym opiszemy krok po kroku, jak należy radzić sobie z atakami na sieci bezprzewodowe. Ale jeśli już teraz wiecie, co trzeba robić, to sekcja komentarzy jest Wasza. Do zobaczenia za tydzień na kanale Sieć Ekspertów.